كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, АллахӀа Къуръан чохь ша нисбийр боцуш болу нах буьйцу, уьш а тайп-тайпана хуьлу боху, тӀаккха шен хаттар муха ду боху. Шена тӀехь АллахӀан неӀалт тӀехь долуш волу саг АллахӀа нисвийр вуй аьлла. Масалан, хӀусамнана шен хӀусамдега пурба доцуш араялахь, я кхидолу а шен неӀалт, ша дина долу хӀуманах неӀалт хуьлуш долу хӀума шена ша дича, и стаг АллахӀа нисвийр вуй аьлла хаттар ду. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, ассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, ва Ӏала алихӀи ва сахьбихӀи ва ман валахӀ, амма баӀд. АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала Къуръан чохь хьахош бу, шен неӀалт долуш болу нах АллахӀигара, малайкашкара, ша мел долу халкъагара неӀалт хиларш. Уьш муьлш бу боху АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала? АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات», боху АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала. АллахӀа нийса некъ тӀе муха нисбийр бу нах, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керсталла дина берш буьйцу АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала. «وشهدوا أن الرسول حق», иштта Делан элча бакъонца веана хилар тешалла деш бара уьш, «وجاءهم البينات», иштта кхидолу билггала АллахӀ цхьаъ хилар, Делан элча, цуьнан элча хилар, иза бакъ вар шайн деана билгалонаш йолушехь, и цул тӀаьхьа и керсталла дина болу нах, то есть муртадаш белла болу нах, уьш АллахӀа муха нисбийр бу тӀаккха боху АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала. «أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين», боху АллахӀа тӀаккха. И нах шайна церан бекхам хӀун бу? Церан бекхам царна АллахӀигара неӀалт хилар бу-кх. То есть АллахӀа шен къинхетамах уьш гена бахар ду-кх, «والملائكة», малайкашна неӀалт хилар ду-кх царна, «والناس أجمعين», ша мел болу нехан, ша мел болу нехан неӀалт хир долуш ду-кх царна, боху АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала. ХӀокху аятахь вайн билгал долу, стага ша дин чу веанчул тӀаьхьа бусалба волуш волу стага, цуьнгара дин чуьра аравоккхуш хӀума цуьнгара даьлча, иза даиман хир йолуш, жоьжахатехь хир волуш хилар и стаг, цуьнан хьал кхераме хилар. Кхераме хилар. ТӀаккха стаг дин чуьра араволуш волу хӀуманаш, вайна ма-хаъара, уьш дуккха а ду-кх, цхьаболчарна ма, стаг дин чуьра аравоккхуш волу хӀума, дин чуьра аравалархьама, цо ша и дина долу шахӀадат иза харц дан деза моьтту. И доцург, и дича-м цхьа а шеко яц дуьхьана, иза ма де дийр дац цхьаммо тахана ша бусалба ву бохуш волу стага, ши шахӀадат, ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бохуш долу ши шахӀадат, уьш харцдеш болу нах баба. Амма кхин дуккха дин чуьра аравоккхуш хӀуманаш ду-кх вайна ма-хаъара, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас, Дала къинхетам бойла цунах, цо, масалан, дийцина долу 10 хӀума стаг дин чуьра аравоккхуш волу. ТӀаккха иштта вай салафаш ма-аллара, уьш 400 сов ду аьлла хьахийна-кх цара. И хӀуманаш ду дин чуьра аравоккхуш. И хӀуманаш стаге даьлча, иза шен даим АллахӀан неӀалтан кӀел вахарна, тӀе кӀел воьдуш ву, иза цунна кхераме хьал хуьлу. Делахь АллахӀа субхьанаху ва тагӀала цигахь исключение йина-кх, Ибн Касирас ма-аллара, АллахӀа цигахь исключение хьанна йина иза? Муха боху АллахӀа субхьанаху ва тагӀала оцу аятана цул тӀаьхьа? ТӀаккха оцарна и царна Ӏазап, масалан, и шайн неӀалт хила болу, дин чуьра арабевлла болу нах, церан Ӏазап шайна дай дийр доцуш, оцу, оцунах, царна, я царна цхьанне агӀор царна отсрочка лур йоцуш, оцу Ӏазапехь болчу хенахь, оцерах исключение, оцу нахах, оцу муртадчех, я шайн неӀалт хила болу нахах церан исключение хьанна ю боху АллахӀа субхьанаху ва тагӀала? «إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم», боху АллахӀа субхьанаху ва тагӀала. Шаьш тоба дина боцурш, шайга тоба дина боцурш, шайга и куфр даьллачул тӀаьхьа, шаьш дин чуьра арабевллачул тӀаьхьа, «وأصلحوا», цул тӀаьхьа шаьш дика Ӏамал еш хила боцурш, то есть исключение ю-кх цигахь. «فإن الله غفور رحيم», баккъал АллахӀ гечдеш ма ву, АллахӀ къинхетаме ма ву, боху АллахӀа субхьанаху ва тагӀала. ТӀаккха хӀокху аятангахь АллахӀа субхьанаху ва тагӀала билгалдоккху вайна, иза АллахӀа шен къинхетам боккха хилар гойту хӀокхахь. ТӀаккха шаьш и тоба дина, шайгара и хӀума даьллачунна и тоба динарш, цаьргара тоба АллахӀа къобалдеш ду. ТӀаккха тахана АллахӀа субхьанаху ва тагӀала шеца керстал дина, шеца керстал дина дин чуьра арабевлла болу нах, цара юха тоба дича, церан и тобан АллахӀа, церан и тоба къобалдеш хилча, АллахӀа уьш царна гечдеш хилча, тӀаккха хӀокху хаттаргахь хилла долу масалгахь, дина долу масал, Иза тӀех хьакъ ду, АллахӀо цунах и стагана гечдар, АллахӀо цуьнгара тоба къобалдар, нагахь санна цо тоба дахь. Цуьнгара иштта тайпа къа даьллехь, масалан, хӀусамнана шайн цӀийнан дега ца хоттуш, цхьана яханехь, я шайн цӀийнан дена иза муьтӀахь ца хиллехь, муьтӀахь хила езачу хӀумангахь. Иштта кхидолу хӀуманашкахь стагигара иштта и тайпа шайна неӀалт хила хьакъ долуш долу къинош цуьнгара даьллехь. ТӀаккха хӀара масала ма дин чуьра аравоккхуш масал дац иза. Зуда, масалан, шайн цӀийнан дена муьтӀахь ца хилла, иза дин чуьра аравоккхуш масал дац иза. ХӀетте а и доккха къинош къа ду-кх иза. Амма цо оцу ша динчунна цо тоба дахь, и дохко ялахь, тӀаккха АллахӀа субхьанаху ва таӀала цунна гечдийр ду-кх. АллахӀа гечдийр ду-кх. АллахӀа муьлхха къиношна гечдеш ву-кх АллахӀа, стага ша дина долу къинах цо боккъала ихласца АллахӀана цо тоба дахь. Цо боккъала цо тоба дахь, АллахӀа гечдийр ду-кх стагана, иза мел доккха къа далахь. ТӀаккха хӀокху аятангахь ма-хиллара, стаг дин чуьра аравоккхуш, АллахӀана царна керстал деш долу иза къа бен иза и хилчий, оцу къинах цо шайна цӀена тоба динчхьана, цӀена тоба динчхьана, я ша тоба дечийнахь ша оцу къинага, латош долу къиношка юха воьрзур вац аьлла ният долуш. Нагахь санна дин чуьра аравоккхуш воцу къинош цуьнгара далахь, амма оцу къиноша къа хир ду цунна, далахь дин чуьра аравер вац. Амма, масалан, цкъа дин чуьра араваьлла стаг, цо юха тоба дина, иза юха дин чу веанчул тӀаьхьа юха цо дин чуьра аравоккхуш хӀума цуьнгара далахь, иза дин чуьра аравер ву иза. Цунах, хӀо цунах, цунна пайда хир бац. والله تعالى أعلم.